Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq baq Miqyaer-or, aqmyan jaceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq baq Miqyaer-or, aqmyan jaceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yuflar-eu ngaq-anr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mqtav ghaqkhaer deuq-euq garkawv-a siq. Mqtav ghaqkhaer-euq garkawv maqjir-aq siq. Nymq-mr Jarlif yawshuif lafkhoer parhaw ma. Mqtav ghaqkhaer tsawrhaqzaq-anr mawrle-euq Jarlif yawshuif 17 dmq lafkhoer boftaq-euq 165 pov byan mae. Tsawrhaqzaq naeq-aer dawq ngaeqcawq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur bidaef le-eu laer ghae ngae, Yorsaev jawrgar oe-euq mae. Yorsaev aqcawq-anr maqbi siq ni, Maqli-anr byaer ma laer noeqnoeq-aer yufkhavluf ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu taqnoeq shaq. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqnyir piler-euq mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a laer, mqtav ghaqkhaer aer shaw naeq le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq yufkhav taq-eu gar khawf oe-awr aernaeq-eu, Nawmaf Heqlor jawr paw taqghov ler. Heqlor-aq, yaqnanq-anr uqduq tanqmawf-eu maqngeur-a. Saefmawf-eu mae laer aernaeq-eu mirnae, aqyawfmaf uqnoeq noeqlar ngae, yawqpaw yawq nae ghof-ir-euq mae. Tsawrganr anr-eu deuq ghof dzeur ghaq ngae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev yufgar par oe-awr, Yorsaev-or, yawkawr-aer tur-awr, aqnyaf mayaq-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-awq. Heqlor aqli-anr saef-eu laer povle luf mae. Tur-awr dov-ir-awq laer aernaeq-eu mirnae, Yorsaev uqnoeq noeqlar-awr, yanrcuini ghae ngae nae, yawkawr-aer irdov shaw-euq mae. Mqtav ghaqkhaer pirma yaqkaqlir uqduq tanqnymr lafkhoer yawshaw jeq dof-awr Miqyaer-anr lawrnaeq luf ngae, yaqkaqlir-euq maeqshi dovle-awr, yawshaw jeq dof-awr damqduq-eu armar paw yawfle-awr, yaqkaqlir-anr dawq ngaeqcawq le-euq mae. Yaqkaqlir aqyawf-anr yamawr ngae pyar laer cawqguv-ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Yaqkaqlir-or, taqguv. Nawq-euq gharduq laqkhaq caerdawq cavgaq le-eu ma. Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr gaq-awr narhaq geuf-eu mae. Nawq-euq nymrdanq Erlirsaqbaev maqbaw aqma pyeuf-eu khawf, nawq-euq gharduq aqli tiq li ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yorhaq laer yamyanr naeq mae laer aernaeq le-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le-euq lof-aer, Erlirsaqbaev maqbaw aqma pyeuf-eu khawf, aqli tiq li ciq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer yawrbo zaqdeuq uqcif paw yarpanq yarlaev-anr yawrbo luf gar khawf oe-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf jawr-eu tiqjawq byale-euq mirnae, aqyawfmaf guv duidui-ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Taqguv. Nymrcif ngar nawmaf jawrgar oe-euq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq cavgaq le-eu ma. Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-anr kakhof-eu ghaq daefle mae. Nawmaf aqyawf-anr khawr-ir-awr uqduq tanq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer teughaq jawrgar, mqtav ghaqkhaer bafma purjeq-aer japyuq ni dovle-awr, mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer ghofdav ler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, Yawrdaq lawrbaq-anr Yorhaq jawrgar ir-awr, ircuf shawr-awr nae ghoflar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bawrtsanq-anr sheuqghae-awr jawr ngae, 40 nan 40 mir tiqjeq-iq maqdzaq ni jawr-eu mirnae khawf maeqlar-euq mae. Teungae, naef Saqdaq Yeqsur jawrgar lar-awr murjur jurlar ngae, Yeqsur nae taedov-awr nae Saqdaq dov-ir dzeur-euq taf nar, mqtav ghaqkhaer oe-awr Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeqghae le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq lafyaq-anr kamr shir-awr ghofdaef lar ngae, shawq yaqmiqzaq nyiq ghaq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq yawfluf gar yamawr ngae, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Ghofdaef lar dzeur-euq ngar laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq ler-awq laer aernaeq-awr bi ghofler-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Sanqpaq Yeqsur mq-anr ghofdav ler luf gar zaqlanr deuq hawkhaw-aer jawr ngae, maeqtsoeq yawpyur dmluf-eu mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq japyuq ni aqyawfmaf jawrgar yaf ka ler-awr, gardzer paw yawf le-awr aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf mq-anr bafleur taq-awr aqjeq-anr hawluf te. Nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr mq-anr ciqdav lef-eu Yeqsur-aq, nawmaf mawrmawr-aer mq-anr ghofdav ler-eu lof-aer, aqkar aqyawf tiqpov parya ka ler mae laer, mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq paraer naeq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mq-anr ghofdav ler jir-awr, zaqlanr deuq Miqyaer gar mrluf ngae, aqcawq nae khaeq gar khav gar zaqlanr deuq yadaq-eu mae. Beqtuvluv aqcawq nae pafkuv-anr nyaef anr taq-euq gar, uqcif shaerghanr pafkuv lafkhoer mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, pafkuv-anr dawv taq-euq ghaqkhaer deuq-anr pyaeqdov naeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq kakhof-eu jeqbir yaya-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer Miqyaer nae khaertaq-euq yawsanr deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tiqpov tiqnav-aq, tsawrhaqzaq lof-aer dur-awr, aqdui-anr dawq ngaeqcawq-awr cawba le nya mae. Ghaqkhaer yawhuiq ngaq yawnyir tser ghoeq, yawhuiq ngaq yawnyir tser ghoeq-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq pafkuv larghov pan-awr, aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-awr aernaeq-eu, Nawmaf uqduq tanqnymr nymrma-anr le-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr yawshuif daefpov daefpar-eu garkawv tiqbyan tiqlof maeqnaeq ler-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf uqshawq yawnaf-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-awr, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, khoergar kharjawr-eu deuq-anr maeqnaeq ler-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq yaef yawnyir nyiq tser kof, yawhuiq yaef yawnyir nyiq tser kof lafkhoer khawf hawsher. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Laeqhmq-awr lafov paw pyawq-anr jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqzaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr-anr ir-awq. Garma khoerkanr-aq, bawrtsanq bawrdanr-anr danr-eu mae laer aernaeq-awr, Pirlirpuv ghofdov ir-awr loq ir ngae, Aerdaq Yorpir mirkhanq-euq sanqpaq ma-euq myawqganq-anr khawpir-eu gar yawhuiq mr-eu tiq ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq manqlav lawq-anr jiq taq-awr, Irsaqyar nae boftaq-euq Jarlif khoerdeuv guiqguiq-aer ghofle luf gar, Pirlirpuv yamawr-awr, Nawr guiluf-eu garkawv teu nawr siqnya ma lor laer narhaq ngae, aqcawq ngaq-anr dawqtsuif maqaer maeqlaf gar ngar aqjox-aer siqnya-eu laer aernaeq-awr, Nawr ngaq naeq-aer jeqlar-awq. Dawqtsuif aer maeqnaeq laf-awq laer aernaeq-awr, Pirlirpuv jiqcaw ler-awr, aqyawf guiqguiq-aer ghofle luf-eu Jarlif khoerdeuv-anr nae Yeqsur-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Aqyawf nae guiqguiq-aer ghofle luf-eu Jarlif-aq, Ghaqkhaer yawhuiq yaef yawnyir smq tser nyiq hawr smq tser smr, Ghaqkhaer yawhuiq nyiq yawnyir smq tser nyiq hawr smq tser smr heudeuv mae. Pirlirpuv aqyawf-anr Yeqsur garkawv maeqnaeq ngae, tsawrhaq khoerghaq Yeqsur-anr janlar-awr, garpaer irluf ngae, ircuf danq-eu lan tiq lan-anr irkeuv ngae, Pirlirpuv aqyawf-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Khoergar nae nar, tsawrhaq khoerghaq laqkhaq caertavni yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Nymq-mr Ghaqkhaer yawhuiq tser yawnyir smr, Ghaqkhaer yawhuiq tser yawnyir smr-anr tiqpov parhaw sher. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Gawqneqlir laer kur-eu yaer-euq aqyuif tiq ghaq jawrgar oe-awr, Gawqneqlir-or, Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr hawr-eu gamq naeq-eu jeq-anr aqyawf-euq maeqshi keuvlar-awr, aqyawf noeqkeuv luf mae. Nymq-mr Yurbeq meuq-anr jawr-eu Beqtuvluv-anr bi kurlaq ir-awq laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer ghofler dzeur ghaq ngae, Gawqneqlir aqyawf-euq zaqkhav-anr khaer-awr, Yurbeq meuq-anr jawr-eu Beqtuvluv-anr bi kurlaq ir-euq mae. Aqyawfmaf Yurbeq meuq-anr irkeuv-awr, Beqtuvluv-anr tanqpuq-awr, heulof-aer jawrnaeq-eu mae. Guirmaf-anr uvlanr luf-eu yawhuiq yawmanr geufluf-eu ghaq, ngamaf smr ghaq-anr khaer-awr nawr jawrgar bi oe naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq yawmuiq tiq ghaq pyeuf-awr, Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq tiq ghaq mae laer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Nawq-anr aqyawf-euq irkanr kuranr-awr, nawq nae ngaeq-eu tmr-euq dawq narhaq-awq laer, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf-anr aernaeq le-eu mae laer aernaeq-euq mae. Gawqneqlir aqyawf-euq nymr-anr tsawrhaq ghawqmyani sheuq taq-awr, Beqtuvluv lar gar lofluf mae. Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawf-anr bikur laq le-euq aqha smr ghaq naeq-aer le caw-awr, Gawqneqlir jawrgar lekeuv-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, Gawqneqlir maqaer, kurtaq-eu tsawrhaq khoerdeuq maqaer, dawqtawvluf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawnyir 1-anr nae 11, yawhuiq 12 yawnyir 1-anr nae 11 lafkhoer tiqpov par-awr sher. Mqtav ghaqkhaer Heqlor nae Beqtuvluv-anr pafkuv-anr dawv taq-eu sheuqdov naeq le-eu mae. Teungae yamq-anr Heqlor Kalizaq tiqpav na deuq-anr khaeq-awr, Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr saef-eu mae. Ngaq nae teulof-aer saef-eu gar, Yurdav tsawrhaq nuima tsaq-eu nga laer Heqlor yasiq ngae, nuima par huiqdzaeq lar-awr, Beqtuvluv-anr khawf nyaef-awr pafkuv-anr dawv taq-euq mae. Beqtuvluv-anr bilof-eu laer yaer 16 ghaq tserdov-awr bilof-eu mae. Baqsaqkaq yawbui heubui buideq ghaq nar, Beqtuvluv-anr mirkhanq yaq-euq maeqshi sheuqdov laf ma laer Heqlor noeqtmq-awr, pafkuv-anr bi ur tawq-awr, yaer deuq nae yawmuiq-aer bilof tawq-eu mae. Teungae, Kalizaq armur deuq Miqyaer-anr Beqtuvluv-euq gharduq guiqlanq sharluf mae. Sanqpaq Heqlor nishawq ngae nan Beqtuvluv-anr mirkhanq yaq-euq maeqshi sheuqdov laf ma laer noeq-eu mae. Yaer deuq Beqtuvluv-anr smrcav nyiq cav paf-awr, yaer nyiq ghaq-euq ghanrcae bi yuf-eu mae. Lof-eu yaer deuq khawf, pafkuv-eu larghov lafnyir paw lofluf mae. Teungae mir mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv yufkhav taq-euq gar oe-awr, byagha-anr taev taev-aer yawkawr-aer tur-awq laer lavnoeq-awr, Beqtuvluv turlar ngae, aqkuir aqlaf-anr paftaq-euq smrcav galaev jir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Jofpaf paf-awr saeqnawv nawq laer aernaeq-eu ngae, jofpaf paf-awr saeqnawv nawq-eu mae. Nawq-euq paerkhanq paermanr dm-awr, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq ngae, Beqtuvluv mqtav ghaqkhaer naeq-aer pafkuv-anr nae tiqkawv lof-aer dov ir-euq mae. Aqyawfnyaf pafkuv-anr nae irdov dzeur ngae keuvni, lofluf-eu yaer deuq tiq ghaq-iq maqnoeq larni yufluf mae. Beqtuvluv khawf, aqdir aqmar nya laer maqnoeq siq-a siq, yufmav mav-euq nya laer noeq-eu mae. Aqyawfnyaf dov ir luf ngae, yawbae lof-eu canr khawf dzeur ir-awr, nyiq canr tiq canr khawf dzeur ir-awr, meuq-anr ur ir-eu smr nae janr taq-euq larghov ghovma-anr irkeuv ngae, larghov khoer khawf aqyawf yawf pan taq-euq mae. Aqyawfnyaf pafkuv-anr nae dov ir-awr, garma can can-aer le ghae lef-awr, gar cmr-anr lekeuv nar, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr ghawq ir-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv noeq ganr lar-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, ngaq-anr Heqlor-euq aqlaf lafkhoer hawr-eu Yurdav tsawrhaq noeqtmq-eu lafkhoer ngaq-anr bibuq ir laf-eu nga laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur deuq Beqtuvluv-euq gharduq guiqlanq sharluf-eu mirnae, Miqyaer narhaq geufnaeq-awr, Heqlor nae noeqtmq-eu lafkhoer nae Beqtuvluv-anr bibuq ir-euq mae. Mq byanlar ngae, lofluf-eu yaer deuq noeqlar-awr, Beqtuvluv aqgar byov ir-euq laer maqsiq nya-aer, lawfghaq duidui-eu mae. Heqlor noeqngae maqdov-a. Noeqngae maqdov-aer lof-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq-aer narhaq haw-awr, Beqtuvluv-anr maqpov mawrnya-eu mirnae, lof-eu yaer khoerdeuq-anr saev-awq laer dawq bif-eu mae. Khoermirnae, Heqlor Yurdav mirkhanq-anr nae dov ir-awr, Gaersaqlir mirkhanq-anr tiqkhaeq caevjawr ir-euq mae. Heqlor-aq, sanqpaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-a. Miqyaer-anr maqtaqhuiq maqtaqmanr-eu uqtaf, Miqyaer-euq gar mr yaq deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-awr saef-eu mae. Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr khawf saef-eu mae. Khoermirnae, mqtav ghaqkhaer sanqpaq Heqlor-anr khaeqnaeq-awr bishir-euq mae. Heqlor-euq ghawrmawr mawrlan-aer, arboeq armawr nae kawfkawv-aer bikawf saef lef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr muir-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhuiq yawmanr-eu jeq-anr maqaer, baoq yawhuiq yawkhav-eu jeq-anr maqaer, aqyawf luvdov-awr, aqcawq khoer nyiq jeq-anr mawrnya ni byacaevni panmaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer mqtav ghaqkhaer-anr aerkeuv taq-eu, 65 pov aerghaqni aerkeuv taq-euq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jan-eu Kalizaq deuq-anr khawpir-awr, kakhof-eu jeqbir yaya-eu deuq-euq gharduq gar mr-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 1, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 5 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer hawsher. Yorhaq aer-eu, aqyawf khawghae lef ngae, yawmyaq-euq mqtav ghaqkhaer ngaeq-eu tersar-anr yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawfmaf daefluf-eu jeqzaq khoer oeqmawr hawr-eu, aqyuif aqtsu khoer 24 ghaq naeq-aer, dzoeqdzaq nuirmanq jawqjawq-aer tiqbyan ni jawrluf-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer oeq ghaq, mirma 44 banq-anr yawfluf gar khawf yamawr-euq ma. Aqyawfmaf mirtsaq heu khoertav hawr-eu, iqmalavshav hawr-eu arbawr deuq-anr jaqlaer maqya baw ni, mirma 44 banq-eu jaqlaer-anr nyaeftaeq taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq nanrma dovkhaeq pawnae pardov le-euq mae. Aqyawf-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq jmq anr-eu mae. Mirtsaq hawr-eu iqmalavshav-anr khaeq-eu khav-eu baoq ya-euq khoer nyiq ghaq-anr yawkhav-aer aernaeq-eu, Miqyaer aqyawf-euq zaqkhav deuq-euq narkhawr-anr jmq maqdiq-eu siq khoer-aq, mirtsaq-anr iqmalavshav-anr arbawr deuq-anr khawf taqkhaeq lawr siq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Baqmeuq Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq ngeuqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Ngaq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmeuq-eu Miqyaer-anr jaceuq nawr ciqhuiq ma. Baqmeuq-eu Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq. Nawq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmeuq-eu Miqyaer-anr jaceuq. Cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmeuq-eu Miqyaer-anr jaceuq. Cardawq car jaceuq, deuq nyaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmeuq-eu Miqyaer-anr jaceuq nawr ciqhuiq ma. Nawr jawrgar ngar lar-awr byaqtaq ma. Dawqbaoq deuq nae baetaq gar, dawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr le lar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr-a. Ciqhuiq khawf maqjeq ceuq Miqyaer-or, baqhuiq yawkawr dzawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Mqtav ghaqkhaer ha dzawr dawqtawv, daefluf saflar ha dzawr dawqtawv, daefluf baqhuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Baqhuiq yawdawr shawr Miqyaer-or, baqhuiq yawgor dzawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngar lar-awr byaqtaq ma. Nawqbaoq deuq nae baetaq gar, nawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr-a. Ciqhuiq khawf maqjeq ceuq Miqyaer-or, baqhuiq yawgor dzawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Mqtav ghaqkhaer ha dzawr dawqtawv, daefluf saflar ha dzawr dawqtawv, daefluf baqhuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Ciqhuiq khawf maqjeq ceuq Miqyaer, baqhuiq yawgor dzawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Mqtav ghaqkhaer ha dzawr dawqtawv, daefluf saflar ha dzawr dawqtawv, daefluf baqhuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir maernmr ya. Jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir maernmr ya. Sanqpaq, Sanqpaq, Sanqpaq. Mqmir bae-eu Sanqpaq, yawgor dzawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Mqtav ghaqkhaer ha dzawr dawqtawv, daefluf saflar ha dzawr dawqtawv, daefluf baqhuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir maernmr ya. Jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir maernmr ya. Sanqpaq, Sanqpaq, Sanqpaq. Mqmir bae-eu Sanqpaq.